Avec une lenteur où bouge un paysage, les clochettes à brebis du songe prétendent descendre des montagnes. Et l'âme, animale et sereine, sous les cyprès que la brume amenuise, rumine une voix dans sa laine. Une voix d'eau blessée pour épine, une voix de fruits pour l'eau des plaines, une voix tendre pour Beethoven. Même si j'étais mort, la voix serait toujours en tout bosquet, bienfaitrice mutine. Je me suis, depuis lors, fait mendiant d'images. Nul noisetier, nul trèfle ne me refuse.